loomulikult võib leida mingeid toredaid juhtumeid, aga see ei ole representatiivne minu arust lihtsalt. Aga las ma toon representatiivse näite. Mul on õnnestunud selliseid vestlusi pidada viimase paari aasta jooksul päris kõvasti ja mul on üks selline, ütlen ausalt ära, ma olen seda varem harjutanud, et see ei ole päris siin spontaanselt tulnud mõte, aga see sobib siia nagu rusikas silmaauku. Ma olen elanud nende elust päris palju välismaal ja formatiivse osa noorest täiskasvanu east elasin Suurbritannias. Mul õudselt vedas, et ma sinna sain ja ma ütleksin, et iga noor inimene võiks elada Suurbritannias. Või mille pärast Prantsusmaal või mõnes suures kultuuris. Ja mida ma nüüd tahan siis öelda on see, et teeme sellise mõtteeksperimendi, võib-olla ta teile veidikene kaugeks, aga mulle on nagu selline nagu open and shut case, et siin ei ole teist varianti vastuseks, kui üks ainus variant, mida ma ette ütlema teile, aga kui me räägime, vaatame Suurbritanniat, räägime nende kirjandusest, inglise-keelsest kirjandusest Briti saartel, šotlased, eks, ja inglased ja seal on ka Walesist ja ka iirlased, ärge unustagem. Vaatame nende kauneid kunste, vaatame nende filmikunsti, vaatame nende muusikat ja küsime endalt, ma täpsustan natukene meil, kui meile tulid sisse immigrandid suurel määral siin 50-tel, siis ka neil hakkas immigratsioon tegelikult tulema 50-tel Kariibi mere saartel, muutusprobleemiks siis, need on tegelikult umbes samas kohas. Mida on, kes oskab mulle öelda, mida on Briti, ütleme inglise või šoti või Walesi või iiri kirjandus kaotanud viimase 50 aastaga? Kuidas on nende muusika halvemaks läinud? Kuidas on nende filmikunst alla käinud? Kuidas on nende kultuur kannatanud tänu sellele, et neil on selline rahvuslik või etniline või rassiline koosseis Londonis, nagu ta täna on? Kus see õnnetus on, kui keegi oskab mulle öelda? Nojah, kõigepealt ma ütleks muidugi, et need Kariibi mere immigrandid, nende osakaal oli siis mikroskoopiline sellest, mis oli siis Eestisse 50-ndatel 60-ndatel aastatel tuli. Aga ma jälle arvan vaata Ahto, et see on natukene nagu demagoogiline küsimuse püstitus, eks ole. Et kui ma küsin sinu käest, et siis, et nüüd räägi nüüd seda, et mida maailm võitis sellest, et need Kariibi andekad inimesed tulid just Inglismaale ja kuidas öelda, lassid oma andekuse seal panna, eks ole. Et neil on väga raske on sellisel tasemel nagu abstraheerida. Aga siin pole elementaarne selline nagu mõttekäik võimalik, et inimesed saavad midagi valla lasta kohas, mis neid inspireerib. Kui nad oleksid jäänud, kui Eesti oleks jäänud talupaigade ühiskonnaks, eks, poleks olnud seda, ma ei tea, 19. sajandi muutuste perioodi, siis missugusest Eesti kultuurist me täna räägiksime, ta oleks kahtlemata olemas, aga ta oleks väga teistsugune ja ma ütlen, et ma julgen välja pakkuda, et suur osa sellest, mis meil täna olemas on selle asja resultaat, mis oli esimene maailmasõda, mis oli esimene vabariik, mis oli see, mis teisel maailmasõjal, see vastupanu Nõukogude Liidu Vene survel ja nii edasi, et see on tegelikult see maastik, millel üldse midagi tekkida saab, sest et siin on konflikt, siin on liikumisteks. Ahto, ükski ühiskond teadaolevalt ei ole agraarühiskonnaks jäänud, ükstapuha, kas ta on... Enamus ühiskondi on muuseas jäänud isegi porilastel. Kui me vaatame ühiskondade arv maailmas, siis need, kes on seal välja tulnud, need on väga väike vähe. Tänaseks on kusagil 5% maailma elanikkonnast siis demograafilist üleminekust puudutamata. Jaa, aga kui me vaatame rahvaste arvu, siis on hoopis teised. No, ega siis hiinlased ei ole agraarühiskond. Aga olgu, et ütleme, et see seaduspärasus küll näitab niimoodi, et sellest hoolimata, kas ühiskond suhtleb väljapoole või mitte, kuidas öelda, et see agraarühiskonna faas läheb nagu nii mööda. Võib-olla. Nii, mul on hea meel, et ma mõnikord väga arva olen ka hea Ahto Lobjakaga nõus. See tõesti on väga oluline see keskkond. Ma ei ole välismaal kaua elanud, aga olen ka. Ja mulle väga meeldis ühes või jättis sügava mulje ühes suures arvutifirmas USA-s, kuidas seal olid väga erinevate rahvaste esindajad ja see oli ülimalt edukas. Seal olid araablased, juudid, pakistanlased, hindud ja nii edasi. Ja ma rääkisin ühe hinduga, vaata, sõjasõber, see on pakistanlane,
miks te siis ei saa seal oma kodumaale läbi? Oma kodumaal ma tapaks ta ära. Oma kodumaal ma tapaks ta ära, ta ütles. Aga siin Ameerikas, nad on head sõbrad ja suuremast kolleegid ja täiendavad teine teist. Ja tõesti, kui on vaja selline loominguline läbimurre, siis multikultuursed kollektiivid on edukad. Ma ei ole kindel. No lihtsalt kogemused näitavad. No statistika. Jah, aga ma tahan ühe termini ära muidugi Hobbes ja Locke ei olnud liberaalid, kuna nad ei teadnud, aga liberalismi teooria oli nende lood, eriti Locke'i. Nad koopteeriti liberalismi teooria. Okei, teine asi, mida me tavaliselt väga valesti mõistame, on multikulturalism ja see on kahjuks mitte ainult Eestis, aga ka Euroopas levinud. Multikulturalism ei ole kuidagi seotud sellega, et tuleb massiliselt kedagi sisse. See teooria tekkis Ameerika Ühendriikides ja mis vahetas välja seda sulamiskatla teooria. Et rahvad, kes siin elavad, peavad säilima oma identiteeti, aga mitte see, tulevad juurde. Ja selles mõttes esimene multikulturaalne riik maailmas oli Eesti Vabariik oma kultuurautonoomia seadusega. No see on nagu puhtalt liiga juriidiline käsitlus. Ja, aga tõepoolest praegu multikulturalismi mõistetakse eriti Euroopas teistmoodi, et see on nagu immigratsiooniga kuidagi seotud ja kuidagi seotud vasakpoolsusega. Ma pean ütlema, et vastupidi, Ameerikas see oli William James oli üks see, kes esimene ja Dewey pragmaatilised filosoofid, nad olid parempoolsed. Ütleme, et Euroopas on ta ikkagi marksismist välja kasvanud eelkõige. No marksismil oli see internatsionalismis oli hoopis teine idee, seal ei ole üldse sellest kultuuri arengust ja nii edasi, identiteedist. Marksist tahtis ka rahvaid likvideerida. Marksism täpselt rahvusest ei olnud üldse ju. See oli ajutine faas, millest tuli kuidagi üle saada, välja saada. Ja marksismi parim teoreetik rahvusküsimuses oli Joosef Vissarionovitš Stalin. Seda leidnud. Teeks korraks sellise küsimuse siia kõigi teie poole. Ma lihtsalt kuulates härrasid diskuteerimas hakkasin mõtlema, nii palju kui ma siis tean, enda emapoolsele ja isapoolsele suguvõsale nii palju siis ajast tagasi, kui ma suutsin nagu meenutada. Ja teeme niimoodi, et tõuseme korraks kõik püsti. Meie ka või? Tõuseme kõik, jah. Palu vabandust, see on planeeritud. Ja teeme nii, et esimeses järjekorras istuvad tagasi need, kes siis ütleme selline suurusjärku 100 aastat ajast tagasi vaadates teavad täiesti veendunult, et nad kõiki sellesse perioodi jäävad esivanemaid võivad eestlasteks pidada. Mida esivanemad siis pidada? Emad, isad, vanemad, vanaisad. No silma järgi selline, kas natukene üle poole. Vahet mikrofoni ära. Ja nüüd võiks istuda siis need, kes jäid püsti sellepärast, et nad ei tea. Võib-olla on, võib-olla ei ole. Ehk siis, et need meie, kes me praegu seisame, arvame teadvat, et sellises 2-3 põlvkonda tagasi on meie esivanemate seas olnud mitte-eestlasi. Tõenäoliselt venelasi või rootslasi või veel midagi muud. Nii et ma isegi kahtlustasin, et meid on natukene rohkem, aga siiski meid pole ka väga vähe. Aga olgu, aitäh, istume kõik. Et tegelikult, kui korraks jutt tuli lihtsalt sellest nii-öelda puhtast rahvusest, eks ju, et ma arvan, et see on niikuinii üks hästi segane termin, mida me vist ei oskagi ära defineerida. Võime üritada, kui keegi tahab. Noh, ei oleks põhjust seda proovidagi defineerida. Rahvus on see, kelleks inimene ennast ise peab. Ja jah, et kui me räägime nagu rahvusriigist, et siis me küll ei räägi siis sellisest etnilisest rahvusriigist. Ajalooliselt, eks rahvus on, ütleme, tekkelooliselt
tähendab seaduse kaitse all olekut. Me oleme tagasi vanasse Roomasse, kus toimus teatud mõttes läbimurre kodakondsuse, meie mõistes kodakondsuse sarnase institutsiooni tekkimisega, mis laienes vastavalt siis Rooma riigi laienemisele, mitte küll nüüd välispiiridega, aga üle Itaalia levis Rooma kodakondsus kuni kusagil 3. sajandi alguses pärast Kristust, kui nii tohib öelda, siis oli imperaator Caracalla, kes tegi siis oma ajal sellise hullumeelsena tundunud liigutuse, et andis Rooma kodakondsuse kõigile, kes olid Rooma impeeriumi piirides. Ja sellest peale see natsioon, ütleme, nagu meil polegi tegelikult head tõlget selle jaoks, on tähendanud ikkagi seaduse kaitse all olekut, ühe võimu all olekut, näiteks selle võrra on rahvused meie mõistes šotlased ja Wales, mitte Suurbritannia või mitte britid, sest et nendel on olemas ajalooline see võimu ja seaduse institutsioon, mis on siis koopteeritud lõpuks Suurbritannias ja nii edasi. Eestit pole seda olnud, me oleme sündinud, me alles teeme seda. Ja seetõttu on kõik need tõlked ka rasked, eks. Ma teeks sellise märkuse lihtsalt, et kui me räägime rahvusest, siis ta on mingis mõttes bioloogilise algupäraga mõiste ka ja bioloogias on asjad niimoodi, et piirid ei ole teravad. Piirid ei ole teravad, näiteks kui me võtame kas või need piinus mänd siin kasvab, me ei saa panna meetri täpsusega paika, kus on mändi leviala. Aga see ei tähenda, et mänd oleks levinud üle terve maakera. Aga kus sa võtad, et rahvus on bioloogiline mõiste? Seleta see ära? Ei, seal on bioloogiline algupära. Ma tõin selle näite, et piirid ei ole bioloogiast täpselt. Selle küll, aga rahvus, kuidas on bioloogiaga pistmist oma asi? Seleta see ära? Kuidas rahvus on bioloogiaga? Muidu pole mõtet männikust rääkida. Ei, no ikka sa teed vahet männil ja kuusel. Jah, näiteks. Aga kust on rahvus bioloogilise aspektiga mõistes? No see on umbes nagu rass, eks ju. On üleminekufaasid, eks ju, on mulatid, on kõik need, eks ju. Ja siis loomulikult, eks ju, on nii-öelda seadusandlik kihistus ka. Kihistus on loov, see annab asjale alus. See vist teise küllap ta on kuigivõrd siiski bioloogiline ka, ta on ju ühel territooriumil siiski kujunenud mingi inimkooslus, eks ole. Meil siin kujunesid balti sakslased, meil kujunesid rootslased, kes on olnud siin 1000 aastat enne teist maailmasõda. Seda töödasele. Ma tahan sellega öelda, et territooriumil oli meie sinu mõistes palju rahvusi, ei olnud? Jaa, aga vaata, need rootslased, kes meil olid ka oma väiksed territooriumil ja vaata, balti sakslastel oli siis ka oma teised nagu identiteedi tunnused, et miks nad ei sõdu. Aga siis on ametlikult ju Eesti territooriumilt nagu selline Šveitsi juust, kus on need augud, kus olid teised rahvused. Ma ei tea, kui sa tahad neid augudeks nimetada, ma ei nimetaks neid. Ma tahangi öelda, et tegelikult see bioloogiline mõttekäik on täiesti, see on ajast ja arust ja ei ole omal kohal siin puhtalt selles mõttes, et oli ka inimesi, kes olid kakskeelsed, kellel oli üks saksa vanem, üks eesti vanem. Ilma kahtluseta kõikidel asjadel on eraldi. Ja ma tahan öelda, et see bioloogiline jaotus, kusjuures keel ei ole bioloogiline, ükski ei ole bioloogilise organismi aspekt ju, esmajoones, on ikkagi midagi muud. Keel. See on meie vaidluste, üldse Eesti vaidluste üks viga, et me peame kõik nähtused, näiteks rahvus, projitseerime nagu rahvus on selline nagu eestlast, aga eestlas on pigem erand. Ja rahvus on selline sõna, mis tähendab väga erinevaid asju. Mõned on bioloogilised, enamus Euroopas ei ole. Rahvad on tekkinud. Kui me vaatame seal ja see rahvaste tekkimise protsess jätkub ja vastupidi rahvaste kokkusulamine protsess jätkub. Ja see siin, ütleme, Euroopa kontekstis on väga raske leida mingisugust geneetilist erinevust rahvaste vahel. Aga seal, kui me võtame seal Melaneesias, Polyneesias, siis on väga selge. Aga ma ikkagi tahaks rääkida, ma tahaks lubada geneetilist erinevust rahvusdiskussiooni. Ma tahaksin proovida Mihklise teha ühe ipponi ära. Ma tunnistan ausalt, et see on selline spekulatiivne rahvaetümoloogia praegu, aga sõna harakiri on parem, see pukku täpselt on. Aga ühesõnaga, võtame... Ja täpselt, ma ei taha ennast implikeerida siin seaduse ees, et midagi.
aga võtame selle sõna rahvas, rahvus ja mis võiks olla selle sõna etümoloogia, mul on endal teooria, et see on seotud sõnaga rahu. See sõna läheb tagasi väga selgelt kooti germaani keelekihti ja ta on seadusandlik mõiste, seesama rahu mõiste. Ta kehtis, see rahu kehtis mingi territooriumi üle, ta oli mingi võimu poolt meile siin, ükskõik kuhu siis projitseeritud ja kõik, kes selle rahu sees olid, moodustasid rahva, ma pakun teile algusest peale. Ilmselt sina tead paremini seda. Midagi geneetilist ei olnud. Ma tean nagu mingist hetkest edasi. Eestis oli ta siis niimoodi, et alguses oli mõiste rahvas. Kas Eesti rahvas või maarahvas. 19. sajandi lõpul hakati kasutama mõistet rahvaus. Aga siis sa ei kuulanud. Ja siis... Aga see rahvas ja ma pakun, et see on vanasemast sõnast rahu. See on fantaasia. Jah. Aga siis, ja nüüd edasi siis kadus see rahvaus ära, selle asemel tekkis siis rahvus ja pärast hakati siis eristama ka siis tähendab rahvast ja rahvust. Seda muidugi saksa keele baasil, et leida vastan mõisteid. Saksa rahvus on hoopis midagi, absoluutselt midagi muud kui Eesti. Ütleme veel 19. sajandil, see oli suurem probleem, kas saksa rahvus on olema. Ja praegu on, ütleme, 20. sajandil, kui me räägime sakslastest, oli väga oluline probleem, kas austrlased on sakslased või mitte. Kas üks riik, üks juht, aga nüüd proovige austrlastele ütelda, et ta on sakslane. Ei ole eriti populaarne ütlus. Aga tegelikult, kui mina jõuda tahtsin, ma üritan, vaatan moderaaatorit ja mõtlen, et kuhu tema võiks tahta jõuda sellega, kui ma üritan olla nüüd sümpatiseerida selle pilguga, mida ma arvan, et mis mulle paistab, siis minu jutu mõte tegelikult riivis sinna suunas, et võtta korraks üles see sõna tolerants ja hästi konkreetselt seostada see legaalse või juriidilise sfääriga, ehk siis täiesti mõttetu on minu arvates arutada, kas me siin tolereerime kedagi või ei tolereeri. No puhtalt sellepärast, et esiteks me niikuinii ei nõustu sellest, kes me oleme, keda me peaksime tolereerima, keda me ei peaks tolereerima, kes on eestlane, kes ei ole eestlane, mis värvi eestlane on ja edasi. Kõik see on üks koha peal tammumine, mis kusagile ei vii. Samas kui seaduses, ainukene koht, kus tolerantsi on mõtet üldse, milles tolerantsi mõtet defineerida, on seaduse raames. Ja seal on hästi selgelt kirja pandud, mis on lubatud, mis ei ole. Kogu lugu ja sinna see tolerants peaks ka jääma ja kõik muu jutt on selline omavaheline isiklik arutelu või mis iganes tal puudub. See ilmselgelt võrreldav jõud seadusega. Seadus kirjutab meile kõigile ette, mida me tohime teha või ei tohi teha teist värvi inimesele ilma, et me vangi läheks või mis iganes. Saate ise ka aru, mis ma mõtlen, eks. Ja kui me selle tolerantsi sinna paneme, siis ma tahaksin sellele veel ühe kihi lisada. Lihtsalt nagu sellist reaalset elu, et võib-olla pärssida meil siin seda vasakule ja paremale ära jooksvat arutelu. Tulles Euroopa Liidu juurde korraks, te olete kindlasti teadlikud sellest, et Eesti kodanikena, mitte eestlastena, eks. Võite te minna Euroopa Liidu liikmesriikides ja seal tööd saada ja elada. See on üks nendest 4 põhivabadusest, mis on olemas Euroopa Liidul. See on inimeste, kapitali, kaupade ja teenuste vaba liikumine. Inimeste vaba liikumine on meile iseenesest mõistetud, eks. Nüüd, mina elasin 11 aastat Brüsselis. Brüsselis juhtub olema 40% umbes elanikkonnast moslemi päritolu, Põhja-Aafrika päritolu. Suur osa nendest on Belgia kodanikud, lõviosa. Iga üks nendest, koos enda 10 lapse ja ma ei tea, naisena alati kõigile üks, eks. Võib homme otsustada, et tahab tulla Saaremaale või mine pärast Elvasse või mis iganes. Euroopa Liidu kodanikena on neil see õigus sõltumata sellest, et meie siin arvame, et me katame selle teema ära rääkides süürlastest ja lõunasudaanlastest ja nii edasi, aga tänases Euroopa Liidus, mille kodanikud me oleme, on reaalsus see, et kui nad tahavad, nad tulevad, sest et neil on see õigus, nagu meil on õigus minna sinna. Ja see on hoopis midagi muud. Mõelge sellele. Minu suu juures töötab. Ma lihtsalt tahtsin sind tunnustada selle poolest, et sa oled ikka tõsine eestlane, et sinus on selline suur usk seaduste jõusse, et kui midagi seadusse raiub, et siis see töötab ka kohe. Tegelikult seadus peaks olema ju meie selliste hoiakute sõnaline väljendus ja kui ta ei väljenda meie hoiakuid, et siis ta ei tööta ja temast ei saa asja. Kas ta peaks muutuma rahvahääletuse korras 2 korda aastas näiteks või? Hoiakud muutuvad, eks? Kas hoiakud muutuvad 2 korda aastas? Me alustasime küsimusega Eurovisioonist, mis kõik olime nõus sellega, et kõik on muutunud. Kas seadused oleks pidanud siis muutuma ja seda kajastama?
vaata, see näide nagu ei klapi nagu kuidagimoodi sinna, et ega sa ei taha ju, ütleme, et reaktsiooni nagu Eurovisiooni võidule mingisse seadusse. Must mees võitis meile Eurovisiooni, see oli see mõte. Valge oli ka. Ma tegelikult, enne kui ma ütlen, kuhu ma tahtsin jõuda, küsin korraks, et kas keegi on tahtnud ka midagi küsida või kommenteerida, aga me lihtsalt pole võimalust andnud. Aga põneval laskedas. Ja ei, me võime siin nüüd 2 päeva olla. Et ma tegelikult tahtsin natukene nii selle püstitõusmise istumise näitega esiteks provotseerida seda küsimust, et mis meil ennem kõlas, et kuidas ühiskond peaks reageerima uutesse tulijatesse, et minu jaoks see haakub hästi selgelt sellega, et kes on vanad olijad ja kus on mingisuguse rahvuse piir ja kuidas me neid uusi tulijaid defineerime, eks. Ja mul lihtsalt tulevad sellised võib-olla ka natukene lihtsustatud näited, eks, et kõigepealt üks, mis ei puuduta kuidagi rahvuste ega sisserändajate teemat, aga Tätel oli üks näide, mille nimi mul ei tule meelde, aga ma arvan, et enamus teab seda, kus oli üks Nokia maaletoojast ärimees, kes läks metsa elama. Ja meeletu, jah. Ja siis, kui ta seal külarahvaga suhtles ja kui külarahvas sai teada, eks, et on jõukas mees, siis nad käisid ta käest nõu küsimas. Ja siis ta selle etenduse jooksul jagas ju mitte jaganud vist oma raha ära, vaid loovutas oma vara kõik nii-öelda naisele. Mingisugune puent seal oli, eks. Ja siis film ja etendus tegelikult lõppusid natukene erinevalt, et ma ei mäleta, kumb see oli. Aga ühes nendest oli see, et ühel hetkel enam ilmselt ei tulnud tema juurde rääkima ja nõu küsima ja kui ta siis küsis ühe külainimeseks, et miks ta enam ei tule peale varanduse ära andmist nii-öelda, siis külainimene ju vastas, et mis sa vaese inimesega ikka räägid. Et ennem oli ta rikas, ennem oli ta käest tegelikult mõtled nõu küsida. Teine näide, võtame Rootsi näite, eks ju, ja jalgpalluri, Zlatan Ibrahimovitši, eks, et kelle üle rootslased on äärmiselt uhked. Kindlasti on olemas need osad ühiskonnas ka, kes ei ole uhked, aga kuna ta on nagu maailma mastaabi jalgpalli superstaar, eks ju. Kas me peaksime telki liikuma? Ei, praegu veel mõni tiba, aga hakkab siis lähma. Zlatan Ibrahimovic ema on tehnika ja ema poolt on rootslanna, aga kuskilt vist sealt Balkanilt on nii-öelda isa poolt. Mul on küsimus, mis rahvusest seda kuulub? Just seda ma tahtsin öelda, et tegelikult need nii-öelda rahvuste piirid ja need piirid, keda me mingisugusel hetkel väärtustame, tavaliselt ei käi üldse päritolu ega rahvuse järgi. Aga see oli ikkagi küsimus, sest et bosnialased ei ole ju rahvus, eks. Lisaks kõige peale, nad on usu põhjal defineerinud. See on selline rassistlik lähenemine. Praegu bosnialased väga aktiivselt ütlevad, et nad on rahvas. Ja isegi on bosnia keel, mis ei ole serbia keel. See on, vanasti oli Balkanias kõige parem töö ots olla tõlkija serbia ja horvaadi keele vahel. Aga nüüd on vaja juba tõlkida serbia ja bosnia keele. Brüsselis läheb see väga hästi ka. Väga hästi tasutub. Ehk, et minu nii-öelda viimane lause eelmise mõtte kokkuvõtteks oli see, et ma arvan, et me võiks tegelikult natukene sellest rääkida, et kuidas ühiskond peaks reageerima uutele tulijatele, nagu Ahto väga selgelt ütles, neid võib tulla sõltumata igasugustest nii-öelda immigratsiooni- või pagulaskriisidest, eks ju, lihtsalt tulevad Brüsselist näiteks. Aga et kas see definitsioon nagu rahvuse järgi pigem ei ole mõistlik, vaid võib-olla on mingisugused väärtushinnangud, eks ju, need, millest me räägime, sest mulle isiklikult tundub, et tulgu inimesed, kus tahavad, nii kaua, kui on mingisugused väärtushinnangud, mis meile sobivad, eks ju. Ja nüüd see mingisugused väärtushinnangud on loomulikult jälle libe tee ja erinevad inimeste jaoks erinevad. Võib-olla nagu üldse natukene küsin, konkretiseerin seda nagu, et selles mõttes, et tegelikult on hästi lihtne, et me oleme kõik mingites kogukondades nagu kultuurikorraldajad. Ja seda konflikti me näeme ju ka täiesti reaalselt. Et kui näiteks paar aastat tagasi, kui ma korraldasin erinevate kultuuride õhtuid, ei saanud ma vasakliberaali teemat või mingit märki endale külge, siis nüüd, kui ma korraldan mingite erinevate kultuuride õhtuid, tekib see sinna. Miks ma teen seda? Et tegelikult see kuidagi on ammu ilma meil nagu selles kogukonnas või kodus käes. Me peame sellega tegelema. Kas või näiteks see sama teema, et vähemused, seksuaalvähemused.
ma tean mingit konteksti, kus on väga keeruline võtta näiteks noorsootöötajaks lesbi. Mis on jabur täiesti. Kas te teete katseid või kuidas? Ei noh, et lihtsalt nagu, et see ongi, ta võib oma parameetritelt olla täiuslik, aga et sa pead nagu väga mõtlema, et mis tundumuse see tekitaks selles kogukonnas. Et kõik need asjad tegelikult ongi meil hoovis juba ammu. Et kas või näiteks see sama, et ma kutsusin Ahto esinema Luuniasse, tegin seda ainult sel põhjusel, et ma olin nagu täiesti mures, sellepärast et A ja O poes oli EKRE poolt rahastatud ajaleht Pagulase eri, mis koosnes faktivigadest, mingi suvalised pildid olid sinna pandud ja selle otsas mõtlesin, et tädi Maalid olid nagu täiesti ära hirmutatud. Ja ma tunnen seda, et aina rohkem ja rohkem enda puhul, et ma pean andma selles kogukonnas mingit tasakaalustavat informatsiooni. Et on mingid muud inimesed ka olemas või on mingi muud mõtlemised olemas. Et ma nüüd konkretiseerisin seda või. Kas ma tohin reageerida? Asi ei ole ainult EKRE-s. EKRE on võib-olla see jäämäedi. Järsku annaks seda teise mikrofoni. Võtame Delfid. Pidevalt samad asjad. Tänases Delfis tekst. Iraagist perekond saabus Eestisse. Pilt. 1000 inimest seisavad järjel. Perekond 3 inimest, aga me usume parem silmi. No võt, aga see on seotud sellega, millest tegelikult siin rääkida. Et hirm on palju võimsam asi kui armastus. Ja see on, siin ma lubas üks bioloogilist asja, et hirm on primaarne emotsioon. Ja see hirm, kui armastus on inimespetsiifiline asi, no me võime seal vaielda, võib-olla seal kõrgematel primaatidel on ka midagi sarnast. Aga hirm on reptiilidel juba. No kõikidel olendidel, kui on mingi emotsioon, on nende hulgas ka hirm. Kui on ainult üks emotsioon, siis see emotsioon on hirm. Ja see on meil kõikides väga süda. Ja hirmu peale mängimine on nagu kindla peal. Ja seda teevad tegelikult kõik erakonnad, mitte ainult EKRE. Ma korraks lõikan kiiresti, enne kui keegi siit paneelist tahab öelda, et ma tahtsin küsida lihtsalt teie käest siin, et need 2 mõtet, mis mina Toomase jutust kinni püüdsin, eks. Ehk et üks, et tema tunnetab, et oma kogukonnas peab ta nagu hoolega mõtlema, mis laadi üritusi ta korraldab, et täna oluliselt rohkem, kui mis sa ütlesid paar aastat tagasi, eks ju. Ja teine oli siis see... Kuidas? Isegi 1,5 aastat. Isegi 1,5 aastat. Ja teine asi, mida ta tunnetas, eks oli tema näide see nii-öelda seksuaalvähemuse töölevõtmine. Et see oli nagu üks teema, mille kohta ma kohe küsiks küsimuse ja teine teema, mille kohta ma küsiks on siis see, et ta tõi välja ka, et tema tunnetab nagu oma rollis kohustust kuidagi selle nii-öelda rahvas harida, eks ju. Et kõigepealt siis see esimene küsimus, et andke käega märku, kes oma kogukonnas on umbes nagu samadele mõtetele jõudnud. Ehk et tunnen, et ma pean hoolikamalt valima, et ma ei puudutaks mingisuguseid plahvatusohtlikke teemasid, kas mingite värbamiste, esinejate kutsumise või muu sellega. Et kes on ka selle mõtteni jõudnud või seda märganud? Mõned käed. Aga kes nüüd ei ole võib-olla veel... Kes ei julge kätt tõsta? Ma küsiks sama asja, ma küsiks niipidi, et võib-olla lihtsalt pole osanud niipidi mõelda, eks, aga et nüüd kuulates seda juttu mõtleb, et aga äkki tõesti. Või et lihtsalt elu pole toonud seda situatsiooni, et võib-olla on mingi selline hädala siin või. Aga kes on teine küsimus siis, et kes on nagu tunnetanud enda rolli sellise natukene nii-öelda kõige paremas tähenduses nagu valgustajana või mingisuguse tasakaalustava infoandjana? See ongi meie töö ju. Võib ilmselt defineerida ka hoopis teistmoodi, palju kitsamalt on ju. Okei, aitäh, lihtsalt tahtsin nii-öelda pilti saada juurde.
aga ma ei tea, kas ma nüüd kellelgi lõikasin enne vestluse järje ära. Ma lihtsalt tahtsin küsida, et miks pagulased ja seksuaalvähemused on nagu koos? Ega need seksuaalvähemused ei ole kuskilt tulnud. Ei, mina panin alguses kokku selle mõttega, et kõik oli okei seni, kuni nad välja ei paista. Ja meie ühiskonnas nagu kordub teatud mõttes see kooselus või kuidagi nagu nad paralleelselt käivad või väikse vihkega. Kooseluseadus tekitas probleemi, Süüria kriis tekitas probleemi, ennem oli olemas Dave Benton, ennem oli olemas meil geidest isegi. Eesti jalgpallimeeskond, eks see koostab suuresti vene rahvusest. Geist. Tohib öelda, vaata, arvates ikkagi ei tekitanud probleemi, ütleme, et immigratsioonipoliitika muutus. Ega ka siis suhtumine seksuaalvähemustesse, vaid pigem probleemi tekitas see, kui meie poliitiline ladvik hakkas vastavaid regulatsioone ühiskonnale peale suruma. Ja need, kes seda automaatselt omaks ei võtnud, siis neid kuidagi reaktsionäärideks õiendama. Pigem on ikkagi see seletus siin professor Lotmani poolt öeldus, et ennem ei olnud vaja inimestelt suhtestuda. Polnud vaja, polnud võimalik, polnud probleemi, nad ei suhtestunud ja nüüd, kui on tekkinud see suhtestumisest mitte pääsemise olukord enam, kõik peavad midagi mõtlema, sellest tundub meile, on meil hirm üks viis, kuidas neid suhtestada. Ja mina muidugi liiguksin siit edasi tagasi enda lemmikteema juurde. Valitsuse ülesanne oleks igal tasandil öelda ja teha kõik selleks, et sellel emotsionaalsel tasandil mitte suhtuda nendesse inimestesse, nendesse probleemidesse. See kõik on seadusega reguleeritud ja ma olen risti vastupidisel seisukohal Jaak Valgega, mitte seadus ei kodifitseeri seda, mida inimene parajasti arvab, vaid inimene täidab seadust. Ja kui tõesti meil ühiskond läheb tagasi, ma ei tea, kiviaega või mis iganes, siis ikka suhteliselt suurema vinnaga kui 1 aasta, siis muudetakse seadused ära ja me kuulutame ennast Valgeveneks, aga see võtab ikkagi aega. Inimene saab ikkagi täita või hakkab täitma neid seadusi, mis siis tunduvad mõistuse pärast. Nii, aga tohib ma üks lause, meil on printsiip kõigile teada olev, isegi seaduse mitte tundmine ei vabanda, on ju? Aga nüüd tohib ma jätkata. Ja ma loeksin ühe tsitaadi ette sulle, Ahto. Kultuurilisest seisukohast ei tule seda küsimust otsustada mitte nii, kuidas rahva enamus tahab, või tuleb rehkendada teistsuguse kriteeriumid. Just kultuuri küsimustes läheb rahva enamus tihti lahku vähemusega, kes kultuuri ja demokraatia mõtet kannab ja võib isegi selle vastaselt saada. Sellepärast on tihti rahva hääletamise tulemused andnud niisuguseid tagajärgi, mis kultuurile vähe kohased on. Niisugustes kultuurilistes küsimustes ei saa mitte rahva enamus otsustada, vaid riik peab seda tegema. See on just see, mis... Aga ma ütlen, et nüüd, et see on... Tead, kelle tsitaat see on? Eesti aegne tsitaat. Jah, see on Johannes Semper. Et see, ütleme, selline marksistlik arvamus, et vähemus on valgustatud ja veab nagu enamuse ja raiub seadustesse asjad ja küll siis enamuse asi on seda täitnud. Ei, see on tegelikult hoopis lihtsam küsimus. See on küsimus sellest, see on liberaalse ühiskonnakorralduse ja mitte liberaalne ega konservatiivis iganes, vaid liberaalne nagu avatud ühiskonna mõistes, demokraatlik ühiskonna mõistes. Ja ma lihtsalt kordan sellist käibetõde, sorry, aga mulle tundub, et see on siin kaotsi läinud. Põhiõigusi puudutavaid asju ei panda kunagi rahvahääletusele. See on ju põhimõtteliselt nagu panna rahvahääletusele see, me võiks panna homme rahvahääletusele, kas venelased ajame välja. Ja siis saame tulemuse ja siis vaatame, mis edasi saab. Need on asjad, mida kunagi ei panda, need ei ole isegi avaliku debati objektid selles mõttes. See on see, miks ma ütlen, et seadus reguleerib seda, mitte mingi avalik debatt. Kuidas me järsku tekitame avaliku debatti, küsime, kuidas suhtume moslemitesse. Meil on vähemalt 5000 Eesti kodaniku, kes on moslemid, täna siin, eks. Meil ei ole võimalust ega, isegi me tahaksime seda debatti avada, sest nad on seaduse järgi õigustatud kodanikud ja võivad põhimõtteliselt, ma ei tea, kohtusse kaevata sellise inimeseks. Lausa lust on teie vahel sinist. Üldiselt, mis puudutab seadusi ja eetikat, siin on täpselt 2 seisukohta ja nad on juba ammu formuleeritud. See, mida ütleb Ahmed, selle kodifitseeris või ütles välja Hermann Cohen või Kogen, saksa neokantian, kes ütles, et eetika tuleneb seadustest. Ja see oli selline tol ajal üsna šokeeriv väide, sest et tavaliselt räägiti umbes nii nagu
et seadused kodifitseeritakse. Samas, kui me vaatame ajalugu, siis seadused tulevad tavaliselt kuskilt mujalt. Seadusi annab Jumal. Nii 10 käsku juutidele, Hammurabile andis Marduk või Shamash viimastel interpretatsioonidele ja seadused on täitmiseks. Ja siin, et ladina väljend, et dura lex set lex. Karm seadus, kuid seadus. Ta on täitmiseks, mitte arutuseks. Nii, aga samas just nimelt kogu Euroopa kultuur minu jaoks tuli 5. sajandil Ateenast, kus esimest korda tekkis selline täiesti hull asi, et inimesed ise lõid seaduse. Nimelt inimene, tema nimi oli Solon, filosoof ja luuletaja, lõi seadusi ja nende seaduste üle võib avalikult debateerida. Ja seadusi võib muuta, sest need on inimeste seadused, mitte Jumala seadused. Et miks näiteks oma naabri naist ihaldada ei tohi, aga valetada näiteks ei ole keelatud. Aga pole sinu asi, ei ole, Jumal ütles. No vot, aga Soloni seaduste ja seal tuli ka Rooma õigus. Ja ükskord ta defineeris väga huvitavalt Euroopalt, õigemini tsiteeris Derridat, et Euroopa on seal, kus on differents. Aga minu jaoks Euroopa on seal, kus on Rooma õigus. Kus on õigusriigi idee, kus on vaba kodaniku idee ja nii edasi. Nii et see, ma arvan, ja siin ma arvan, et ma olen samal arvamusel kui jah, et rahvas või rahvus kõrgema suvereniteedi kandja võib seadusi muuta ja võib muuta ükskõik mis küsimustes. Derridat muuseas, sa praegu tsiteerisid ise, ma võin niimoodi sinatuseks kogemata võib-olla, aga Derridat pointi on öelda, et peab olema kriitilise positsiooni võimalus. Kui sa ütled, et seadus on midagi, mis ei ole Jumalast antud, vaid on muudetav, siis ilmselgelt sa mõtled argumentatsiooni ja kriitika ja muu sarnase tulemusena, ehk siis positsioon on rohkem kui üks. Palun, Derridat differents. Kogu see asi, mida ta räägib Euroopast, mida räägib mina Euroopast, ongi mõeldud sellena. Aga tulles Jaago juurde, mida ma tahtsin öelda... Ei, aga sorry, ka siin üks nimi ei mainimata praegu. Ma ei ole tuttav selle neokantiaaniga, aga tegelikult see nimi on siis mainitud selles neokantiaanis Kant, Immanuel Kant. Kõik see, millest mina räägin praegu, millest ausalt ka teie räägite teatud nurkade alt oma olemas alates Kantist. Ega Kant ei sündinud ka tühjale kohale, aga Kant oli see inimene, kes kokkuvõtlikult ütles ja tõestas filosoofiliselt ära autoriteetselt ja vastuvaidlemist mitte lubaval moel, vähemalt seni, kuni me nõustume tema alustaladega, ütles sellist asja. See, kellel on inimese nägu, teda tuleb kohelda inimesena, sest et tal on inimese potentsiaal, isegi kui ta seda hetkel ei täida. Teda tuleb kohelda nagu iseennast. See põhimõtteliselt on loomulikult midagi, mille juured on tegelikult kristlikus loogikas. Eks kõik saavad lunastuse, kui nad teevad läbitatava protsessi, kellelegi seda ei keelata. See on selle asja mõte ja Kant lihtsalt võttis selle asja ja tegi ta ilmlikuks. Ja nüüd mida ma lihtsalt tahaksin, mul on seda raske sõnastada seda mõtet, aga kui ma Jaaku kuulan, siis tegelikult see joon jookseb ka meie ühiskonnas ja meie tänastes valikutes läbi nende inimeste vahelt, kes, kui neid seaduse silme ei vaata, teeksid teistmoodi. Ja nende vahel, kes ei teeks teistmoodi ka siis, kui nad teavad, et neid kedagi ei vaata. Ütleme, moslemid või teistsuguste inimeste suhtes, mis iganes. Ja ma olen kindel, et ma selle küsimuse niimoodi asetan, ka Jaak on muga nõus. Sa teed ikkagi seda, mis on kirjas meie põhiseaduses, eks, sõltumata nüüd täpsetest seadustest. Isegi kui siin keegi ei näeks, sa ikkagi jälgid neid printsiipe ju. Me oleme kõik kantiaanlikud inimesed tegelikult sellel tasandil. Ma usun, et keegi neist ei julgeks vähemalt, kui ta niimoodi mõtleks, öelda, et kui tal on inimese nägu, aga ta on must ja keegi ei vaataks, siis ma kohtaks seda teistmoodi. Ma loodan, et see nii ei ole. Sa oskad väga hästi, kuidas öelda, nagu selle oma jutu lõppu väga kenasti ära rõhutada, nii et sulle on tegelikult raske vastu vaielda. Meil oli muide siis kolleegidega juttu, et Immanuel Kanti tänaste professori ja juhtivteadurite nõuetega siis meie ülikoolidesse siis nendele kohtadele võetaks, võib-olla parimal juhul assistendi kohal.
aga see selleks. Aga tahtsin nüüd ütleme seaduse ülimuslikkusest üks minu arust kena näite tuua. Vaata, et kui me oleme soovinud tõesti idealistlikult ja heast tahtest demokraatiat eksportida, eks ole. Et vaata, ega selle, kui me need regulatsioonid, ütleme, sinna Iraagi või Afganistani ühiskonda ikkagi istutame sisse, kui nad ei toimi, siis nad ei toimi. Ja sihtasutuse terve rahvas inimesena jälle peaksin teile uuesti ütlema seda üle, et mulle natukene tundub ja ma tõesti olen nõus nagu surema selle eest, et sa saad niimoodi rääkida võiksid rahva. Aga mulle natukene tundub siiski, et sinu hoiakus on sellist, kuidas öelda, ühiskonna alahindamist. Et vaata, et kui sa ütled, et need küsimused ei sobi, ütleme, avaliku arutelu objektiks, minu arvates sobivad. Minu arvates tuleks kõige üle diskuteerida. Ma tõesti ei taipa näiteks, miks on mõned natsi asjad keelatud, et kas me tõesti kardame, et me ei võidaks seda diskussiooni, muidugi võidame. Siis, ja mulle kuidagi nagu väga